Pronto tendré el control y seré el terror del mundo. ¿Qué es esto? No puede ser. ¡Ah! Mi cabeza duele. ¡Ah! ¡Ah! ¿Lo sientes? La oscuridad está aquí. No podrás escapar. ¡Ah! ¡Ah! ¡No! ¡No puedo! ¡Ah! ¡Mi cabeza! ¡Ah! ¡Ah! ¿Qué le pasa a Kael? Ni siquiera Sora puede sacarlo de ahí. Tendré que buscar ayuda en el Carnotaurus. Tranquilo, amigo. Aguanta. Te salvaré. Oye, aguanta. Ya estoy aquí. Vamos a sacarte de esto, ¿me oyes? No voy a dejarte. Pero necesito ayudar a mi amigo. Le pasó algo malo. ¿Puedes ayudarme? Está bien. Vámonos rápido para allá. Esto no es la calle donde caí. ¿Estoy soñando? ¿Kael? ¡Kael! Por fin te encontramos, amigo. Te estuvimos buscando todo este tiempo. ¿Amelia? ¿Lara? ¿Son ustedes? No, estoy soñando. ¿Verdad? Estuvimos tan preocupadas por ti. Llevamos rato buscándote. Vamos a casa, ¿sí? Es muy peligroso quedarse aquí. Ven. Gracias, de verdad. Chicas, no saben cuánto me alegra verlas otra vez. También nosotros, Kael. Pensamos Espera, que... mi brazo no es metal. ¿Y esa herida? Así que tienes una voluntad de acero, ¿verdad? ¿Quién eres? ¿Qué quieres de mí? No corras, Kael. No voy a dejar que sigas adelante. ¡Toma esto! Frágil. No puede ser. Eres muy débil. No tienes nada que hacer. ¡Suéltame! ¡Suéltame! ¡Me duele! ¡Suéltame, por favor! ¡No me mates! Suéltame. Suéltame, por favor. No. Duele. No. ¿Kael? ¿Kael? Reacciona, por favor. Tenemos que irnos. A ver, amigo. Apártate. Necesitaré usar mi poder. Tu amigo está sufriendo las consecuencias del poder rojo. Está bien. Sálvalo. Con eso será suficiente. ¿De verdad está mejor?